Buenos días, nos vamos a limpiar un conducto, no hay acceso por abajo, es muy complicado, hay hierros y con las cañas tenemos mucho miedo que se nos enganchen. Entonces tenemos esta sirja, ¿vale? Esto es una sirja autogigante que lo que hará es intentar bajar por donde se pueda y limpiar, ¿vale? Esto lleva un cabezal, que es un cabezal bala, que le hemos hecho nosotros con el entorno y la fresa. Y bueno, después os hago un detalle y lo veis, ¿vale? Esto es sencillo. Se va poniendo por abajo y vamos cepillando, ¿vale? Hasta el próximo vídeo.